What's funny? I don't know what's funny. Je sais pas ce qui est drôle, je sais pas si quelqu'un sait ce qui est drôle. Mais... Oh. OK. At least when you're laughing, you can't think. Au moins quand on rit, on ne pense pas. On ne peut pas penser. Welcome to Satsang. Bienvenue à Satsang. Oh, I can't go any. I can't go any lower. Leave it down. Sorry. Thank you.
when I met my teacher, Gangaji, I fell in love. Quand j'ai rencontré mon enseignant Gangaji, je suis tombée amoureuse. I fell into love. Je suis tombée dans l'amour. And it wasn't love I already knew. It is alive. Et ce n'était pas l'amour que je connaissais déjà, c'était et c'est vivant. And my attention that was distracted with trying to be a really good, nice person and live in the world was completely captured in that falling into love. Et mon attention qui a été dispersée dans l'essai d'être une personne bien et gentille dans le monde a été complètement focalisée dans cette descente dans l'amour. It takes courage to give yourself to a force that is much bigger than anything you can even speak of or imagine, this love. Il faut du courage pour se donner à une force qui est beaucoup plus grande que quoi que ce soit qu'on puisse imaginer, cet amour. And there are so many forces vying for our attention in this world. So many forces that support ignorance. Il y a tant de forces qui luttent pour avoir notre attention dans ce monde. Tant de forces qui soutiennent l'ignorance. It's time to wake up. Mais l'heure est venue de s'éveiller. Right now. Maintenant. Not tomorrow. Not like it was yesterday. This moment, this instant. Pas demain, pas comme c'était hier, mais ce moment, cet instant. Truly, you already are. You already are that. You already are awakeness, freedom, love, truth itself. You already are that today, now, this moment. En vérité, vous êtes déjà cela. Vous êtes vraiment déjà l'état d'éveil, l'amour, la liberté. Vous êtes vraiment cela maintenant, ce moment. I have appeared in your consciousness to confirm that. That you, your life, just as you are today, are already what you've been seeking. It's right here, this moment. Je suis apparue dans votre conscience pour confirmer cela, pour dire que vous, votre vie, est déjà ce que vous cherchez. Maintenant, ce moment. I can't give you anything. I can't teach you anything. I don't know anything more than you know. I'm only here to confirm what is already free here, today, now. As you, it's expressing itself as your life. Je peux pas vous donner quoi que ce soit. Je ne peux pas vous enseigner quoi que ce soit. Je suis juste là pour confirmer ce qui est en train de vivre votre vie en tant que vous, votre vie en tant que liberté. Oui,
C'est vous. Maintenant. Not yesterday. Not tomorrow. This moment. What other moment is there but this moment? Is there ever any other moment but this moment? There's no. If you give up the search right now, are you willing to lose everything in this, just in this moment? Oui, vraiment, ce moment, maintenant. Est-ce qu'il y a jamais un autre moment que ce moment? Est-ce que vous êtes prêt à tout abandonner, abandonner la recherche en ce moment? Yeah, so the mind has lots of thoughts and doubts and concerns and questions, and I'm happy to respond to those. Donc, bien sûr, le mental a beaucoup de doutes et des sujets de concerns, les préoccupations, on peut dire. Oui, préoccupations. Et des questions, bien sûr. Et je suis ici pour répondre à tout cela maintenant. Je suis heureuse de répondre. No, c'est pas ça. C'est pas encore l'invitation. It's not the invitation. It's just let them raise their hand. Okay. Donc on peut s'élever, lever la main pour venir poser des questions. The translation is difficult sometimes, but I really invite you. This is your satsang. This is your time. Donc, traduction n'est pas toujours évident, mais vraiment, je vous invite parce que c'est votre satsang et c'est votre temps. Let's have a conversation about this. Ayons une conversation sur tout ce qui vient d'être dit. I'm very curious what it is like for you in your life, wanting to discover freedom or having already discovered that. How is it for you? Oui, je suis très curieuse de savoir c'est comment dans votre vie voulant découvrir la liberté ou l'ayant déjà découvert, c'est comment pour vous? We are the candles that light the other candles. We truly are. This is my teacher's teaching. Nous sommes les bougies qui allument toutes les autres bougies parce que c'est l'enseignement de l'enseignant de mon enseignant. Candles that light other candles. And we come together in support of each other's deeper discovery, which is, it's endless deepening. We come together in support of that and of each other. Donc nous sommes des bougies qui allument d'autres bougies et nous nous rassemblons pour soutenir cela et nous nous rassemblons ensemble dans la découverte. Not another moment wasted. Pas gaspiller un seul moment de plus. I love the truth. You must love the truth coming here tonight. Right? J'aime la vérité. That's it. C'est tout. Oui, j'aime la vérité et vous devez aussi aimer la vérité puisque vous êtes ici ce soir. The living truth. La vérité vivante. And sometimes we have to learn to tell the relative truth, to discover the living, absolute living truth of yourself, of oneself. Et parfois nous devons apprendre à dire d'abord la vérité relative afin de découvrir la vérité vraiment vivante de soi-même. We have to dispel our illusions about who we think we are and who we think the other is. Oui, nous devons laisser tomber les illusions concernant qui nous croyons être et qui nous croyons que l'autre est. So let's find out. Excuse me. Donc découvrons ensemble. Let's discover together.
What is alive? What is alive for you? What do you love? What have you given your life to? Qu'est-ce qui est vivant pour vous? Qu'est-ce que vous aimez? Ou à quoi est-ce que vous avez donné votre vie? No words, huh? No words for it. Y a pas de mots peut-être pour cela. It's too beautiful to speak of. C'est trop beau pour en parler. Too refined to put into thoughts. Trop raffiné pour mettre en mots, en pensée. Too alive to capture. Trop vivant pour capturer. It's like the ocean trying to describe a wave. It's like the ocean trying to describe a wave. C'est comme l'océan qui essaie de décrire une vague. We believe we're waves, but then we were looking for our source, our own ocean. Nous croyons que nous sommes des vagues et nous cherchons notre propre source, notre propre océan. Not separate. The wave is not separate from the ocean. Mais les vagues ne sont pas séparées de l'océan. And so I invite you to ask yourself, what do you want? Finally, in the depths of your being, what do you want? Donc je vous invite de demander à vous-même, qu'est-ce que vous voulez? Finalement, dans les profondeurs de votre être, qu'est-ce que vous voulez? And when you discover what that is, what you want in the deepest sense, are you willing to give your life to that? Your whole entire life. Et quand vous vous découvrez qu'est-ce que vous voulez dans le sens le plus profond, est-ce que vous êtes prêt à donner votre vie entière à cela? I wanted love. Je voulais l'amour. Je voulais l'amour. I didn't know what it was. I thought I had to do something, either to get it or to embody it. Je ne savais pas ce que c'était l'amour. Je pensais que j'avais besoin de faire quelque chose, soit pour l'obtenir, soit pour l'incarner. I have water. Okay. My teacher said, be your natural self. And I heard that inside, in a way I had never heard words spoken before. I heard her say, you can stop pretending, when she said that. Mon enseignant a dit, sois le naturel toi-même. Et j'ai entendu cela.
J'ai entendu que je pouvais arrêter de faire semblant. Quand j'ai entendu cela. Ah, what a relief. What a relief to just stop trying to be somebody. Quel soulagement de vraiment arrêter d'essayer d'être quelqu'un. And then this integrity of staying true to what I love was born, because it is natural. It's our true nature. Et puis cette intégrité qui est née et de rester fidèle à cela, puisque c'est notre nature véritable. It's our birthright to be fulfilled, to just be naturally fulfilled and at peace with ourselves. It's our birthright. Freedom is our birthright, truly. C'est notre héritage d'être épanoui, d'être naturellement épanoui, simplement en être soi-même. C'est notre héritage de naissance, la liberté, vraiment. And excuse me. I just came from a 10-day retreat where we were discovering what it is to be a true friend. First to ourselves, and then naturally in service of that in the world. Je viens d'une retraite de 10 jours dans laquelle nous étions en train de découvrir qu'est-ce que c'est que d'être un ami véritable, d'abord à soi-même et puis naturellement aux autres dans le monde. And the first part of being a true friend is it's an open heart. Many of us. Go ahead. La première partie d'être une véritable amie, c'est d'avoir un cœur ouvert. Cœur ouvert. But not to do that. Not to be a open-hearted person. Mais ne pas faire cela. Ne pas être une personne avec le cœur ouvert. Not to take on a new identity, a spiritual identity. Ne pas prendre une nouvelle identité, une identité spirituelle. Of course, a spiritual identity is better than a criminal identity, I suppose. Je suppose qu'une identité spirituelle est mieux qu'une identité criminelle. Okay, so that's good. Bon, c'est déjà bien. But even deeper than that is the other part of the true friend, which is a quiet mind. Mais plus profond que cela, c'est cette autre partie d'être une amie véritable, et cela, c'est l'esprit silencieux. A quiet mind is a mind that is a servant of the open heart. L'esprit silencieux et tranquille, c'est un esprit qui est le serviteur du cœur ouvert. A mind that has given so sorry. That's okay. Gros sinusite. Désolé. You okay? Yeah. It is possible for the mind to surrender itself to love.
to this open heart. Il est possible pour le mental de se rendre, de s'abandonner, mais littéralement en anglais, surrender, c'est se rendre à ce cœur ouvert. That's why I asked you, what is it that you want in the deepest sense? Because in focusing the mind on what you want in the deepest sense, love, peace, truth, freedom, this, whatever you call it, God, this that you want more than anything, and in answering that question for yourself, the mind then surrenders to its source. Et en se posant cette question, qu'est-ce que vous voulez dans le sens le plus profond, liberté, vérité, paix, Dieu. Quand on se pose cette question, le monde s'abandonne à la vérité et au cœur, à la source. Because the attention is then focused on this one point. And in that focus, that willingness to give the attention to that one point that you most deeply desire, you lose everything else. Car en cela, l'attention est focalisée sur un seul point. Et quand l'attention est focalisée sur ce seul point, on perd tout le reste. And there's an opportunity in that. For the master to be this that you are, this living truth of yourself, not the egoic striving. Et il y a cette opportunité pour que le maître soit ce que vous êtes vraiment et pas le striving, la tentative de l'ego de obtenir quelque chose. And so, in this 10-day course, excuse me, there were questions that we asked of ourselves. What are you afraid to lose? Donc, dans ce séminaire de 10 jours, nous nous sommes demandé des questions. Par exemple, qu'est-ce que vous avez peur de perdre? What do you want? Et qu'est-ce que vous voulez? Who are you? Qui êtes-vous? Who are you? Qui êtes-vous? If you don't know, that's a start. Et si vous ne le savez pas, ça c'est un très bon commencement. That's the beginning. C'est le début. To really surrender to not knowing, truly not knowing. De vraiment s'abandonner à ne pas savoir, vraiment ne pas savoir. Then this not knowing, there's a way that the suffering of wanting to know, wanting to fix, wanting to get, can end, can stop. And there's this deep rest in this, what is beneath the unknown, what is unknown. Et dans ce ne pas savoir, il y a ce, je vais prendre à l'envers, un repos profond dans ce qui n'est pas connu
Et la fin de cette souffrance de vouloir obtenir, de vouloir savoir, de vouloir devenir. So I really would love to hear from you. Because I could, I mean, I can try and talk for for an hour or so, but I'd really love to hear from you. Donc j'aimerais vraiment que vous veniez me parler, parce que moi je peux parler pendant une heure, mais moi ce qui m'intéresse c'est vous entendre parler. It's really it requires your participation, this meeting, really. Cette rencontre a besoin de votre participation, vraiment. Maybe I should pick someone. Peut-être que je vais choisir quelqu'un alors. Pick someone. I won't pick you. Je te choisirai pas. Anyone want to come and? Est-ce que quelqu'un veut venir à cette salle? Et oui. Bon. Merci. Je suis très contente d'être là. I'm very happy to be here. Je suis venue parce que j'ai lu le petit résumé où tu expliquais que tu étais tombée dans l'amour. Et depuis que je suis petite, je cherche dans le monde. Enfin, j'ai vu que dans le monde, il n'y avait pas l'amour. I came because I read this little resume when you said that you fell in love, and since I was small, I didn't find any love in the world. Et ça m'a donné beaucoup de tristesse. And that made me very sad. Et je suis toujours dans cette quête de l'amour absolu. I'm always in this quest for the absolute love. It's right here. C'est vraiment ici. Right where you are. Là où tu es. How do you know you've never had it? Comment est-ce que tu sais que tu l'as jamais eu? Je sais pas. I don't know. You must have tasted it. T'as dû le goûter. Oui, une fois. Once. If you open to that now. Et si tu t'ouvres à cela maintenant? Just in this moment. La seule fois où j'ai goûté, c'était un réel abandon qui n'était pas fait par moi. Et quand tu me dis abandonne-toi là, j'arrive pas. The only time that I tasted it was a real abandon that I didn't do myself. And when you say to me, abandon yourself to it right now, I can't. I said open. Moi, j'ai dit ouvre. Oh, open to it now. Ouvre à cela maintenant. But you must, in the moment that you speak of it, you must feel something there. Tu dois sentir quelque chose en toi. Because you wouldn't want it if you didn't even hadn't even tasted it. Car si tu ne l'avais pas goûté, tu ne le voudrais pas. Abandonment to love. Cet abandon à l'amour. This discovery of love, the moment of that, is still here. If you check and see, and tell the truth, this moment of abandonment to love is still here. Cette découverte de l'amour, ce moment de l'abandon à l'amour, si tu vas dedans et tu vérifies, tu verras que ce moment d'abandon à l'amour est toujours là. It's just if you start to want it, then there's a kind of suffering. If you want it back, the circumstances back again, there's this kind of suffering that is just a little bit of distance from what is here right in this moment. En fait, c'est quand tu commences à le vouloir,
de le réavoir, les circonstances ou le sentiment, là, ça engendre une petite souffrance qui crée une distance entre ça qui est là vraiment maintenant. Can you let yourself be in love in this moment? Est-ce que tu peux te permettre d'être en amour en ce moment? Just with love itself. En amoureux de l'amour lui-même. Love that doesn't need anything to be different. Un amour qui n'a pas besoin que quelque chose soit différent. Quand je reviens, c'est quand je reviens là que je sens une détente et la tranquillité. Yeah, when I come here, I feel a relaxation and a tranquility. Is it enough? Est-ce que ça suffit? Are you willing c'est une to... forme d'amour, hein, effectivement. It's a kind of love. It doesn't need anything. Est-ce que ça a besoin de quoi que ce soit? It's free. Yes. It just takes all of your attention, that's all. Mais ça nécessite toute ton attention, c'est tout. C'est tout. This is what I'm speaking of. It's not casual. It's not a casual thing. C'est pas un truc quotidien. Casual. Casual. Occasionnel. Non, casual, c'est un peu quotidien, banal. Voilà, banal. Casual, c'est banal. It's not banal. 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 Oui, oui. Mm. Banal. Oui. On n'a pas casual en français. En français, fait, c'est pas ordinaire. C'est... c'est pas ordinaire. It's just your whole life. It requires the whole of you, all of your attention, all of you, not the future of you, not the past of you, just this unending moment. With your attention given to what you really love. En fait, ça requiert tout de toi. Simplement tout de toi. Toute ton attention, pas le passé, pas le futur, mais tout de toi, toute ton attention dans ce moment sans fin. Cette attention tournée vers ce que tu aimes vraiment. And I promise you, it takes care of everything. Et je te promets que ça s'occupe de tout. It takes care of everything. I promise you. Je te promets, ça s'occupe de tout. The price is your life. Mais le prix, c'est votre vie. And now is the time for that. Right now is the time in this world. In this time, this is what is needed. Your whole life given to what is alive in you. Alive. Et c'est ça dont le monde a besoin maintenant. Votre vie entière donnée à ce qui est vivant en toi. It burns everything. Ça brûle tout. It burns the suffering of the past. It burns the longing of what could be in the future. It burns everything. Ça brûle tout. Ça brûle la souffrance du passé. Ça brûle le désir d'un avenir. Ça brûle tout. And then you actually become the fire yourself. Your life becomes the fire of love. Or truth, or whatever you call it, this that is alive as your life. Et puis vous-même, vous devenez le feu même, ce qui est vivant
en toi en tant que votre vie. Don't settle for anything less. Et ne sois pas content avec quelque chose de moins, de moindre. Nothing that comes and goes is going to fulfill you. Nothing that comes and goes is going to bring you fulfillment. Rien qui va ni ne vient va t'épanouir et ou te contenter. Tout ce qui part, tout ce qui revient, ça n'amène pas le contentement. Oui. You know this. Et tu sais cela. Yes, there's a tendency to long for more. Yes. Oui, il y a cette tendance à désirer plus. What if more is right here? Mais ce plus, il est vraiment ici. The longing, if the longing is given to what is alive, it will be fulfilled right now. Et si ce désir est donné à ce qui est vivant, ce désir sera étanché maintenant. Il y a comme un perpétuel retour qui se fait automatiquement vers ça, qui apporte la tranquillité et la paix. Est-ce que c'est ça qui doit être, je ne sais pas, c'est quelque chose qui est déjà là, je vois. When I come back, there is this peace and there this tranquility, and it is something that's already there, I see. But then there's a question. C'est quoi la question, alors? C'est quand tu parles de retour et de revenir là, de nourrir ça, est-ce que c'est ce mouvement? Et qu'il s'agit de faire? Oui. Well, what is it then? Is it this coming back all the time that is needed to be done, this coming back? Is that the movement that... Retourner l'attention. To oui. Turn my attention oui. Inward. To what you love. Vers ce que tu aimes, vraiment. Fall so in love that you only want that, this. Tombe si profondément dans l'amour que tu ne veux que cela. To put your stake down and say, I'm not moving from this. I am not moving. De mettre ton piquet profondément et dire je ne bougerai plus de cela. And je ne bouge pas. And as you did today, you ask for support. Et comme tu as fait aujourd'hui, tu as demandé du soutien. Mm. When you ask for support for this, you will find it. Et quand tu demandes du soutien pour cela, tu le trouveras. And when you ask for support for the story of suffering, you will also find that. Et quand tu demandes du soutien pour l'histoire de la souffrance, tu vas le trouver aussi. All of our friendships, many of our friendships, based in this story of suffering, sharing the story of suffering and helping each other with cope with that. Beaucoup de nos amitiés sont basées sur le partage de nos histoires de souffrance et comment nous nous aidons à vivre avec cette souffrance. Et c'est ça qui alimente ces amitiés. Mm. So, what do you want? Donc, qu'est-ce que tu veux? Pas ça. Non, I don't want that. Yeah, so you can end your own suffering first. Donc il faut arrêter sa propre souffrance d'abord. And then this naturally spreads. It spreads in the world. Et alors après ça se répand naturellement dans le monde. That's all that's needed. Et c'est que cela dont on a besoin. You confront your own tendency to suffer. Vous confrontez votre propre tendance à souffrir unnecessarily. Sans besoin. And give your life to love. Et donne ta vie à l'amour.
love that's always here, always. If you just check, it's here. It's not love like Valentine's Day. Oui, c'est pas l'amour comme le Saint-Valentin. Mais c'est l'amour qui, si tu vérifies à l'intérieur, c'est toujours là. Alive. Vivant. It's who you are. Car c'est qui tu es. The word love has been overused and you know, misused as well. Le mot amour a été trop utilisé et mal utilisé aussi. But we have to, I have to speak words to you to try and speak what is unspeakable. Mais je dois parler des mots pour essayer de énoncer ce qui ne peut pas être dit. Unspeakable. Let your life speak that. Mais laisse ton ta vie parler cela. There is a lot of support for you. Et you have to give your attention to that, and you will find support to stay true. You're here. You came to this meeting. Il y a beaucoup de soutien pour toi, et tu es ici. Tu es venu à cette rencontre. Il y a énormément de soutien quand c'est cela que l'on veut. Thank you. What is always here? What is always here? Qu'est-ce qui est toujours ici? What has been here since you were a child? Qu'est-ce qui a été ici depuis que vous étiez enfant? Through all of the trials and all of the challenges, if you check and see what has always been here, something has always been here. À travers toutes les défis, si vous vérifiez, qu'est-ce qui a toujours été là? Hello. Je dirais la présence. I'd say presence. Is that a question? Non, tu as demandé qu'est-ce qui a toujours été et ce qui est venu pour moi, c'est ça, la présence. That's the answer that came up for me to your question. Yes. This is your experience. Mm-hmm. Tell me about it. Raconte. Tell me about presence. C'est difficile de parler de ça. C'est, je pense, ce que tu as dit, c'est quelque chose que je sens qui est là depuis toujours, qui ne change pas, qui ne bouge pas, en dépit des événements extérieurs. When I think about what you said, I think that it's something that's always there, that doesn't move, no matter what the outer events are. Even as the essence of thought, it's the essence of thought. En tant que l'essence de la pensée. It's the origin of thought. L'origine de la pensée. It is a not an object. It is a the living essence of your own being. C'est l'essence vivante de votre propre être. Through all emotion, all circumstance, past, present, future, but it's who you are. À travers toutes les émotions, toutes les circonstances, passé, présent et futur, c'est qui tu es.
Yes, you have no doubt. Elle demande si tu as un doute quelconque. Non. Good. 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 Yes. It's a lot. It's powerful to say I have no doubt. I have no doubt about this. C'est très puissant de dire j'ai aucun doute ce concernant. That's good. Good to meet you. Good to meet you too. No doubt. And if there is a doubt, question the doubt. S'il y a un doute, questionnez ce doute. Doubt the doubt. Doute le doute. Et que ce soit clair que Lisa vous invite de venir aussi exprimer vos doutes. Anyone else? Yeah? Yeah? Hello. C'est pas très clair pour moi, mais je ressens beaucoup d'émotions. C'est pas grave, hein, si. It's not very clear for me to all of this, but I feel so much emotion. It's okay. Bien sûr. Yes. Tout à l'heure, je me disais que j'adorais la vie, mais que je crois que j'ai peur de l'amour. Ça me fait bizarre. I was saying, you know, I love life, but finally I think I'm afraid of love. Mm. So if you just experience this fear now, would you be willing just to be afraid? Est-ce que tu peux expérimenter cette peur maintenant et être vraiment d'accord de avoir peur? Just be afraid. Just be afraid. Vraiment, aie peur. Ouvre à cela. Without changing it. Sans le changer. Finally, let it be here. Enfin, laisse cette peur être ici. And see what's under it. Et vois qu'est-ce qui est en dessous. You just let it come to you finally. Enfin, laisse cette peur venir à toi. We spend our lives running from fear, from our fear. On passe nos vies à fuir votre peur, notre peur. Protecting ourselves from. In fact, what is really a sensation? It's a big sensation, isn't it? On passe notre vie à nous protéger de ce qui est en fait une grosse sensation, n'est-ce pas? Feel it in your body. Est-ce que tu le sens dans ton corps? Yeah. Yes. Mm. Mais c'est ok. Je suis contente de le sentir. Enfin. It's okay, I'm actually happy to feel it. Yes, finally. Okay, fear, come oui. Get me. Enfin, ouais, peur, viens me prendre. Me. Oui, c'est ça. Oui. Oh, ça soulage. Ça, c'est vraiment... J'ai peur de l'amour. Uh-huh. It's a real relief, and I'm scared of love. Yes, I'm scared of love. Ouais, j'ai peur de l'amour. Ouais, je pense que j'ai vraiment peur. C'est étrange,
décalage de ma vie avec ce que je ressens profondément. Je suis quelqu'un de plutôt souriante. Je ris beaucoup. J'ai deux filles. Je me sens et j'aime ma vie. Et en même temps, je sens cette peur de peut-être de vivre. Well, it's really strange, this dichotomy between I'm sort of someone who's gay, I laugh a lot, I have two girls, we play, and at the same time there's this immense fear inside, and maybe it's I'm afraid to live. Mm. But you are living. Mais tu es vivante. Oui. Yes. Even if there's fear, you still live. You still love. Même si elle a peur, tu es vivante et tu aimes. Fear hasn't stopped you. La peur ne t'a pas arrêtée. There's something bigger. Car il y a quelque chose de plus grand. L'envie de vivre et l'envie d'aimer. the desire to live and love is bigger. Yes. Yes, so where will you put your attention? Alors, tu donnes ton attention à quoi? What if the sensation you're calling fear is really your life energy? It's just so powerful, it feels scary. Et si cette sensation que tu nommes la peur, en fait, c'était ton énergie de vie, mais c'est si puissant que ça fait peur. You could go wild. Je crois que tu pourrais devenir sauvage. Mais oui. Yeah. Oui, c'est un peu ça, oui. Enfin, c'est même totalement ça. It's absolutely that. Donc du coup, je la... Mm-hmm. So I push it down. But it still J'en ai peur. J'ai peur de ma peur. But it's still... It still gets out. Eh oui, mais ça sort quand même. Don't be afraid of fear. N'aie pas peur de la peur. Don't be afraid of fear. It's just an emotion that comes and goes. La peur, c'est une émotion qui arrive et qui s'en va. It comes and it goes. Ça arrive et ça s'en va. It arises in consciousness, which is who you are, and it falls back to its source, consciousness. Ça surgit dans la conscience qui est qui tu es et ça redescend dans sa source, la conscience. What is constant? What is always here? Mais qu'est-ce qui est constant? Even in the fear. Même au sein de la peur. Inside of fear, if you look carefully at it, what is it made of? What is the substance of fear? À l'intérieur de la peur, si tu le regardes, si tu le scrutes, la peur est faite de quoi? Check it out. Vérifie. What is it? Je crois que c'est de la culpabilité. I think there's guilt. And what is guilt? If you just look, if you check it out. Alors si tu t'ouvres à la culpabilité et que tu vérifies, open to this experience of guilt. Ouvre à cette expérience de culpabilité et vois qu'est-ce que c'est. I know it's uncomfortable, but just as an experiment, what is it? What is this we're calling guilt? Même si c'est inconfortable, comme une expérience, c'est quoi? Require thought? Est-ce qu'il faut une pensée? C'est comme justement la culpabilité de vivre. J'ai l'impression comme si je me donnais pas le droit dès que j'ai envie vraiment d'être complètement moi, je me sens coupable. It's like the guilt of living of it's as though when I start to try to be completely me, I feel guilty just to be me. If you really experience this guilt, you just say, okay, what is this?
open to it. Et si tu expérimentes pleinement cette culpabilité, que tu t'ouvres complètement, what's under it? Qu'est-ce qui est en dessous? This just is an experiment. Just be guilty. Alors, comme une expérience, simplement, sois totalement coupable. We're all guilty. Nous sommes tous coupables. Be completely guilty. Just in this moment. Donc, juste pour un moment, sois totalement coupable. Now, not with the story of it. I must not tell the story of it. Just be what we call guilt, without the story. Je parle pas de raconter l'histoire de la culpabilité. Is it possible without the story? Est-ce que tu peux complètement être la culpabilité sans l'histoire? What are you experiencing? Qu'est-ce que tu ressens? La culpabilité. Guilt. All the way. Descends encore plus dedans. Not the story. Pas l'histoire. Tell the story. If you don't tell a story, I did this, I didn't do that, I'm... I'm bad, I'm wrong. Si on ne raconte aucune histoire de je, j'ai pas fait ceci, ou j'ai fait ceci, ou je suis mauvaise, ou j'ai tort, si on raconte aucune histoire, mais juste présent à la sensation. J'ai coupé là. I cut something. I stop the process. So what does that mean? Ça veut dire quoi pour toi? What are you feeling now? Alors qu'est-ce que tu ressens quand tu coupes? It went away. Oui. Right. Voilà, c'est parti. That's right. If you don't tell the story. Oui, je suis pas dans la tête. Ouais. No, but it's not that I'm not telling the story. It's that I've come up There's to my no head. Guilt. There's no guilt then. Alors où est partie la culpabilité? There has to be a story. A story of somebody doing something wrong. Pour que la culpabilité existe, il faut qu'il y ait une histoire de quelqu'un qui fait quelque chose de mal ou qui fait mal. Without the story, the guilt does not have fuel. Et sans l'histoire, la culpabilité n'a pas de carburant. So what's left? Qu'est-ce qui reste alors? La paix. Peace. La paix. Je suis anesthésiée. No, I feel sort of like anesthesia. Uh-huh, numb. Like numb. Yeah. Anesthésiée. So if you're just numb now. Alors, si tu es complètement ça, anesthésiée sans histoire. Just be numb. Sois anesthésiée. You're so willing. I really appreciate your willingness. J'apprécie vraiment ta bonne volonté. To inquire into what really is happening here. D'enquérir sur qu'est-ce qui se passe vraiment maintenant. What is of the mind and what is actually deeper than that. Qu'est-ce qui appartient au mental et qu'est-ce qui est en fait plus profond que le mental. So this numbness is on top of something else.
Donc cette sensation de coupure, d'anesthésie, est au-dessus de quelque chose d'autre. And then the willingness to just be completely numb. There's a possibility to discover something else under it. Et donc, si tu es d'accord de vraiment être totalement coupé, totalement anesthésié, il y a une possibilité qui s'ouvre pour découvrir qu'est-ce qui est en dessous. Something alive. Quelque chose de vivant. Who knows what it is? Qui sait ce que c'est? Unknown. If you put your attention right on your heart. Si tu mets ton attention directement sur ton cœur. What's that? C'est comment? C'est encore un peu anesthésié. Oui, I still feel numb. Ouais, je... So numbness is here. Alors, c'est cela qui est là. Pour le moment, ouais. For now, yeah. Yeah. Yeah, so if it doesn't need to change. Voilà. Et si ça n'a pas besoin de changer? What is here anyway? In numbness or fear or guilt? What's always here? Est-ce qu'il y a quelque chose qui est toujours là dans la peur, dans la culpabilité, même dans ce sentiment d'anesthésie et de coupure? Est-ce qu'il y a quelque chose qui est là, quoi qu'il arrive? No matter what comes and goes, whatever state we're in, there's still the possibility to discover what is always here. Quel que soit l'état dans lequel nous sommes, il y a toujours la possibilité de découvrir qu'est-ce qui est toujours ici. And this is where I want you to put your attention. Not on trying to fix anything. Et je voudrais que tu mettes ton attention sur cela et pas sur essayer de réparer quoi que ce soit. In the storm of coming and going of emotional states and mental states and physical states, what is still? What is always, always present? Dans l'ouragan de va-et-vient des états émotionnels, qu'est-ce qui est toujours présent? Qu'est-ce qui est toujours immobile? This is where I would like you to direct your attention. Je t'invite à diriger ton attention vers cela. Yes, and if a story comes that's supporting the pain and suffering, notice that you're telling yourself a story and you can stop at any time. Et si une histoire surgit qui alimente la douleur et la souffrance, simplement tu le remarques et tu peux l'arrêter, cette histoire, à n'importe quel moment. What do you want? Qu'est-ce que tu veux? Ça vaut pour la tête, mais ça vaut pour les émotions aussi. De laisser ça passer et... So I understand that it's for the mind, but is it also for the emotions? Just look at them and let them go by. See from where they arise. Regarde d'où surgissent les émotions. Find the source. Cherche la source. And what do you want? Tu veux quoi? Really, finally. Finalement. Vraiment. This is very important for you to discover. What do you want? What do you give your life to? C'est très important pour toi de découvrir qu'est-ce que tu veux et à quoi donnes-tu ta vie. Really, this is so important to discover this. Otherwise, there are many forces that are really happy to take your attention and use it for their whatever purpose
that is. C'est vraiment important de découvrir cela parce que sinon il y a beaucoup de forces qui sont très heureux de prendre ton attention et de l'utiliser pour leur propre fin. To discover what you truly want and to give yourself to that is freedom. Découvrir ce que tu veux vraiment et te donner entièrement à cela, c'est la liberté. C'est ça que c'est, la liberté. That's when the mind returns home to its source. C'est quand le mental revient chez soi, à la source. And becomes a servant of that. Et le mental devient un servant à cela. Not a servant of every thought and impulse and desire and historical wrong or right doing. Et le mental cesse d'être le serviteur de tous les histoires de faire du bien, de faire du mal. Le mental devient la serviteur de ce qu'il est vraiment. Find out what you want. Donc cherche, qu'est-ce que tu veux. Mais là, je suis incapable de répondre à la question. But I can't respond to that question. C'est la question de toute la vie. It's your homework. C'est ton devoir. It's your homework. Okay. De rien. How long has it been? Time to go? He's showing me the clock. I guess we have to leave. Yeah, in 5 minutes normally. Okay. That's okay. Okay. Yeah, 5 minutes. Well, how should we use this 5 minutes? Comment est-ce qu'on allons utiliser ces 5 minutes? You want to dance? Est-ce que vous voulez danser? You got some good music. Philippe, t'as de la bonne musique? Il peut chanter. She said he could sing, but... Thank you so much for your attention. Merci beaucoup de votre attention. It's been a pleasure to come and meet you. Simple.